Il n'y avait pas de fées à sa naissance, seulement des vieilles qui ne lui prédirent pas un avenir heureux et se lamentèrent sur son sort. Le visage de l'enfant était marqué comme si une vie avait déjà coulé sur ses joues. Sa mère venait d'une autre vallée, personne ne sut jamais pourquoi elle s'établit dans ce village. Elle arriva un jour, elle vendait des paniers d'osier. Elle n'aurait dû que passer, mais est-ce la douceur du climat ou le poids de son ventre déjà rond? Elle décida de rester. Au début, on s'en méfiait. Elle était fière, secrète. Voyant qu'elle n'amenait pas le malheur, elle fut tolérée. On ne savait rien d'elle, sinon qu'elle avait passé le col et qu'elle attendait un enfant. Elle ne demandait rien, se contentant de travailler lorsqu'on lui donnait l'occasion de gagner quelques sous. Plus l'enfant grandissait, plus elle la tenait à l'écart du village. Elle logeait dans une vieille masure. De quoi vivait-elle? À quoi occupait-elle leur temps? Personne ne le savait. Ceux qui s'aventuraient près de la maison le faisaient prudemment et en cachette. Certains racontaient qu'on entendait un chant, toujours le même, dans une langue inconnue, comme une plainte. La mère initiait l'enfant. Très tôt, la petite avait compris qu'elle n'était pas du même monde que les enfants du village. Le soir, à la tombée de la nuit, la mère dénouait ses longs cheveux blonds et commençait à raconter. Son pays, le pays des eaux. Là-haut, disait-elle, il y a un lac pur, bleu, calme, face à la montagne. C'est notre pays. Notre monde est à l'intérieur du lac. Tu es de ce pays-là, tu y retourneras. Moi, j'ai triché. Je me suis montré aux hommes de l'autre pays et on m'a chassé. Ton père était berger. Toutes les nuits, je l'entendais chanter l'amour. Une nuit, je me suis approchée de lui, et comme dans un rêve, nous t'avons conçu. Quand j'ai voulu entrer dans l'eau, mon corps a refusé de s'y enfoncer, et j'ai compris que je devais partir. L'enfant, nourri de cette légende, ne vécut que dans l'espoir de connaître le pays des eaux. Le jour de ses 20 ans, elle se mit en route. Chaque pas la rapprochait de son monde. Elle marcha longtemps dans l'herbe verte parmi les fleurs. L'orchis vanillé, le bouton d'or, la gentiane levaient leur tête pour la saluer. Elle respirait. Elle se sentait chez elle. Lorsque les cloches annoncèrent la messe de Pâques, elle arriva près du lac. Elle fit comme sa mère lui avait appris. 30 pas dans l'étang et les eaux s'ouvrirent. Elle entra dans son pays, l'étang des 30 pas, au moment où le tonnerre grondait au-dessus de la montagne. On dit qu'à l'étang des 30 pas, lorsque le tonnerre gronde le jour de Pâques, il annonce une naissance dans le pays des eaux. Celui-là, c'est moi qui l'ai écrit.